Buna saira. Id es be dad esser quia pro vu e da vezzer tanta glieud. E lura cumainz jau cullas istorias bestialas. Impissamaints mez mür. Tü sast cha chi t'aspetta e provast da star sü plü lönch. Forsa vai melder scha tü est ün pa plü staungel. Al film nu vaglia nüglia. E chi chi gudogna la partida da ballapè as schon dul di ant las novitats. Tuottüna vegni lura listess al mumaint cha tü t'adazzast da la cutscha e t'as vers stanza. La duonna dorma schon, co fa'la quai be? E lura ta sfulgiast aint sot tes plümas e spettas. Nüglia chattond tes pos, ta volgiast aint in let, üna jada retta ed üna jada sinistra. Ta cuernond e scuernond, intaunt cha la glüna crudela glüscha aint da fanestra, sliongond foras ardaintas tras tes ögls serrats fin aint amez tes chau. Impissamaints confus sgolan intuorn in stanza sco utschès mez mür, chi prouvan da s'aplacher sün tes frunt. Mo tü, aint il tentativ da t'as-chaplar davent, t'as scurraintast sü be amo daplü. Lur batter las alas bütta sumbrivas tremblauntas vi da las paraids, chi s'amuaintan e paran da croder insembel sün tai. Tü sprofondas tes chau aint il plümatsch chat, sperond e spettond fin cha quista massa nervusa sa confunda finalmaing cun nair e tü chattas listess amo tes pos, inquiet. Ün sön fragil chi vegn però adüna darcheu interrot da las rumurs chi resaglian da la via. Ingiua cha atras ormas, persas senza pos, ramplunan intuorn, aint il tentativ da rivar eir ellas tras la not. Al zader fluorescent dal svagliarin para da nüglia s'amuaintar. I do ün'ura d'insomnia sun passats be desch minuts. Sco uondas gigantas chi s'abüttan sün tai e ta smachan sot aua, resaintasch l'inrumainzer ed al ta sdruoglier da nouv. Finalmaing sa sclerischa el dadora e la banura s-chatscha las sumbrivas s-chüras. E tü giajas là, sco bastunà e guattantà vi da la matrazza, smaladind la glüna plaina. Gramaussels. Ün gramaussel es üna bestia ordvart rara e pacs polan dir d'avair vis ün ora illa natüra. I nu sun gronds, ma i sun extraordinariamaing agressivs e polan esser privlus. Els haun il corp dad üna levra, cornas da chavriöl, ögls da jat, daints da uolp, alas da sprer ed üna cua da tass. Davantvart haun las jomas cun griflas da daglia e las jomas do sun sco quellas da las andias per pudair noder pü bain. Gramaussels s'nudrischan surtot da tamazis, cajas, margnocs, tambaloris, martüffels e chapatalpas. As gramaussels sun fich schmütschs e polan gnir vis be da duonnas giuvnas, accumpagnadas dad ün hom ferm chi cugnuoscha els lös pro'ls urs dals gods da dschember, ingiua chi vivan pel solit. Implü sa t'as chatti be in nots da lüna plaina, precis 17 dis avaunt al prossem strataimp. La chatscha da cramaussels es fich difficila ed i s'adovra blera experienza per quai. Per tschüffer ün cramaussel s'adovri ün sach da pon, ün bastun, üna chandaila ed üna pala. Al sach, chi sto esser avert eir davart, vegn miss sül fond davant la foura da la tanna. El vegn tegnì avert dal bastun. La chandaila vegn plazzada davant la foura davart dal sach. Al cramà ussa la tratta da la glüm da la chandaila, banduna la tana e po uossa gnir stumplà aint il sach culla pala. Al sach sto lura svelt gnir serrà cun üna corda. Ma pervi da cha'l sach es avert eir davart, rivan els blers cramaussels da cha da mütschar. Üna varianta speciala da quistas bes-chas extraordinarias es il cramaussel da sponda. Els vivan exclusivamaing sün mots radonds e stips. Pervida da l'inclinaziun dal mot haun sias jommas, tras adattaziun evolutiva vi da seis ambiaint da vita, s'scurznida d'üna vart. Uschè po il cramaussel da sponda chaminer plü bain intuorn al mot stip. Mo adüna be in üna direcziun. I dà cramaussels da retta o cramaussels da sinistra. Per la copulaziun sto il cramaussel mas-chel dimena sgaloppar in tuot il mot, intuorn tuot il mot per rivar do la cramaussla feminina. Scha'l mot es grond, schi es il cramaussel mas-chel staungel dal sgaloppar fin ch'el pro riva, fin ch'el riva pro la cramaussla e non ha lura plü l'energia per far seis dovair. Perquai haun as cramaussels da sponda be paca descendenza e sun dimena fich rars. Strategia da chatscha. Schi reuschischa da spaventar al cramaussel da sponda in möd ch'el s'avolgia e vo mütschar inò, schi croda'l inevitablamaing e po gnir tschüf senza problems. Tot quist fa our da la chatscha da cramaussels üna sfida corporala e spiertala per minchün chi ha il curaschi dad ir a munt da not perseguitond bes-chas rapazas. Natüralmaing sun tuot mias istorias la spüra vardà. Ma quista qui es uossa propi vaira. Martin al dormigliun. Nos jat es impussibel. Cura ch'el es cuaint voul ir ora. E cur ch'el è cora voul gnir aint. Quai va tuot a di. Miau aint e miau ora. Stantus esi da not. Perquai vegni tegnì l'idea da montar ün'aunta vi chi maina da la fanestra averta da nossa stanza via sül tet dal tablà. Da là riva il jat lura cun ün pitschen zat ora sülla costa d'Ocha. Per ch'el imprenda da tour quista via, vegni miss üna lingia da seis brechis predilets süll'aunta. Mo nos jat es ün tal temioc cha tuot nossas fadias sun stattas invanas. L'aunta culs brechis es restada indovrada. Ün pêr dis plü tard ma sdruagli da not pervi da cha jau veva duldi scroscher alch. Schon crei cha nos jat vess finalmaing survegnü sias fobias, ma ningün jat nu d'eira d'intuorn. Eu n'hai lura darcheu ma miss jo, mo pac do, darcheu quist scroscher. Uossa suni stat sü per ir a fond da quistas rumurs. Ma sün noss'aunta nu d'eira ün jat, mabain alch oter, inaspettà, ün dormigliun, pitschen e majer. El vea schon lönch ma vis. Obain ch'el d'eira ün curaschus, obain cha la fom d'eira plü gronda sco sia temma, al s'ha maglià da brechi a brechi. Do üna pezza, rivi, rivi be davaunt mai, al s'ha miss a sezzer, ma ma tschüttond cun seis öglins nairs sco per dir: D'eira quist tuot, nun ais daplü. Eu n'hai lura tal miss naun amo duai e sun it a dormir. Da là davent è'l gnü bod mincha not dürant tuot la stà. Per müder menü haini tal sport eir graunins, carottas o flöchs d'avaina. Mo il plü jent vei'el al pavel dal jat. Mai nun ha'l muossà la minima temma. Nu podaivan dafatta tal tour sü. Fin dal ton d'eira'l tais e radond e nus savean, nus avean s'adüsà vi da las visitas nocturnas da Martin al dormigliun. In november però es tuot in üna jada stat a fin cullas marendas da clerglüna. Id es breckis sun restats inò. Jau crai cha Martin es it a far onur a seis nom. Nosferatu. Id eira üna not clera e fraida. Eu n'ha tut meis mantel e sun it ora per far üna spassegiada nocturna. Mia via am ha mainà sur la prada sper al flüm. Tuot in üna jada hai ma tuc sco d'ün starlitsch. Üna gramfia aint il pet ed üna dolur snuaivla chi trea jo dal bratsch sinister. Id es ma passà il flà. Mias jomas haun dat do, al muond s'avolgea sco ün carussel e jau sun crodà intuorn sül tschisp verd dal prà. Bratschs invisibels e fraids haun ma branclà ed haun smachà ora l'aria da meis pulmuns. Al frai mordaint es it tras tuot meis corp e eu n'ha saintì in tuotta clerezza co cha meis cor es gnü jet, ha rafüdà da batter ed es crapantà in taunta tocs. Eu d'eira in rain aint ill'erba ed aint in meis ögls rots sa reflectea la glüsch blatscha da la glüna plaina. Eu nu clapea flà. Na, eu nu trea il flà. Eu provea d'implir meis meis pulmuns, ma i nu jea. E listess d'eira viv. Stürdüm intuorn mai. Eu d'eira serrà aint aint in üna chaista. Uschè stretta ch'eu nu podea bod nüglia ma muointer. Eu sun rivi da ma stordscher sül vainter, da ma plajer e da sforzer sü al vierchel. Terra molla crodea aint illa chaista. Sco üna talpa n'hai ma chavà tras la terra locca. I fea bain da sa muointer. I fea bain da deliberar our da la terra, sco üna rischlauna chi sa müda in ün splerin. Id eira not e eu sun stat sü, debel, aint amez al santeri. Eu n'ha ma viaut, i n'ha let il nom sül crap da la fossa, uossa vöda. Plinio Meyer, 1962 fin 2021. Eu d'eira mort. Meis dets tremblean sül marmel frai. Ma jau d'eira tantüna viv. Eu nu trea il flà, ma jau d'eira viv. Eu lea sbrajar ora mia disperaziun, ma eir quai nu jea. Ma jau vezzea, jau surea, jau daldea. Jau vea sai. Üna sai spaventusa chi m'ha stringì al culöz. Ma nüglia üna sai dad aua, na. Üna sai s-chüra chi m'ha chatschea davent da quia, in tschercha dad alch chi podess tala stüder. Sco trat dad ün magnet ma sun inchaminà vers al cumün. Ün hom ma gnia incunter, sulet sün via. Rivi sper el, n'hai instinctivamaing ma viaut e n'ha ma büttà sün el. Jau tal n'ha strapatschà cun üna morsa aint il culöz. E lura n'hai baivü. Al dutsch sü da la vita. E plü ch'eu baivea, e plü ch'eu saintea tuornar mias forzas. E schi, savei che ch'eu d'eira. Eu nu d'eira viv, ma eu nu d'eira eir nüglia mort. E lura suni stat sü e sun it aint illa not in tschercha dad alch da baiver. Grazie. So, ussa vegna main privlus. Buna saira. Cugnuschaiva quai? Is es specific vid il far jantar u vid il ler gasetta ed andetgamaing ella qua. Ella vegn pel solit da davoaint, attacha sainza cumpaschiun e resta lura cun üna perseveranza fin chi's capitulescha. E discuorda l'uscheditta auricula, meglder cuntschaint sot il pled tudais-ch Ohrwurm. Pel solit as tratta da chanzuns chi gnanca nu's doda jent, anzi, chi's chatta stantus o dafatta insupportabel. E pel solit hana ün refrain uschè simpel chi tilla sa davo la prüma eada fingià chantar svessa. Ün grond sbagl dal rest quist chantar davo. Perche cha scha quistas melodias sun entradas üna jada ill'ureglia e sun eir amo gnüdas chantadas davo, lura vegnan registradas i'l tscharvè per adüna ed in etern. Suvent as zopna là per ün tempet, be per sortir ils pü stüpids mumaints e dar la tacha. Meis frar ha realisà che pussanza ch'ün'auricula po avair. Ed el dovra las chanzuns seccantas sco arma crudela dürant il jass. Nüglia nu po nempe irritar ün gnieu talmaing sco ün Fat la prova, voss contrahents da Dieu s'ingraziaran. La monarchia. Meis figl es ün fan dals comics da Garfield. Minchatant til doda be sulet in stanza a rier da schloppar da las aventüras dal giat cotschen. Illa chasada dal patrun da Garfield daja eir ün chan, Odi. Odi es adüna be gusts, es buntadaivel tras e tras e adura a Garfield. Quel invezza ignorescha il chanin o es dafatta malign cun seis cumpogn fidel. In nossa chasada esa ün zich sumgliaint. No vaina Lili Latmilch, l'es alba sco'l lat, e a Milo. Cur cha Milo es rivà in chasa, til ha contemplà Lili cun talmaing spredsch, sco sch'el füss ün sdratsch spüzzulent. Davo ün pêr dis ha'la constatà cha quist s-cherp da pagl chi siglia per quai sot, dà da la cua e sbava, resta per adüna. Davo il prüm mumaint consternà ha'la acceptà la situaziun. E daspö là as lasch'la adurar ed admirar. Milo es seis subdit. Intant ch'el s'allegra mincha jada cur ch'ella vain aint da sa clappa da giats, passa ella majestusamaing sper el via. Ella fa ün sot elegant sün sia sopcha chi sbaluonzcha, as stenda ora sil plümatsch e cumainza a slichar da chà a pe. Milo as giajainta davant la sopcha, tilla contaimpla inchantà e fa la guardia per la signura. Eu sun ün uman profuondamaing democratic. Da verer co chi mia chasada vain vivüda la monarchia am va cumplettamaing cunter il stritg. E listess admira a la zoppada eir ün zich a Lili Latmilch. Milo es trais jadas pü grond co ella ed el es ün chan chi füss teoreticamaing capabel da tilla chatschar e da strar in tocs. Lili però sta sur il uorden biologic e regna da maniera suverana sur da seis aduratur. In meis bogn viva Agata. Agata es ün bel arogn tais chi fa tailas da bellezza. Agata es üna bes-china fascinanta. Na be pervi da seis dun extraordinari da filar. Agata am fascinescha pervi da sia pazienza. Eu vess jent almain ün minz da sia pazienza. Co cha Agata sa spettar a sia praja es remarchabel. E Agata es üna stupenda ajüdonta. Ella pissera per nettagia in chasa. Ingüns insects stiffus nu'm disturban dürant il pulir daints, la sezzüda o il bogn chod. Ün'amia da mai ha arachnofobia. Ella ha dimena üna temma naira dad arogns. Perche nu s'ha'la da dir, ma quistas bes-chinas cun ot chommas tilla fan talmaing tschif cha seis hom sto portar mincha singul arogn our da chasa apaina ch'el vain scuvert. Natüralmaing tschella nu coppess mai ün arogn. Minchün sa cha quai maina disfurtüna. In bleras culturas es l'arogn dafatta ün maina-furtüna. Eu sun in mincha cas fich cuntainta cun Agata e sun eir persvasa ch'ella maina bunas energias in chasa. Insomma n'haja simpatia per arogns. Be üna jada n'haja svessa badà co cha'l sentimaint da arachnofobia pudess esser. Sün ün viadi a Costa Rica vaina pernottà üna not in üna lodge immez il god Virgin. Apaina rivats aint in nossa stanza vaina scuvert aint in bogn ün schnat arogn cun chommas plain pagl. Meis figl es currü subit sco ün tumparüt. Ah, una ragna lobo, ha manià il recepziunist davo ün sguard. L'arogn chi dess dal rest extrem tössi, es gnü allontanà cun üna rait e la chosa d'eira evasa. Il di davo d'eira listess cuntainta da pudair bandunar darcheu quel lö, ingio cha arogns tössis e gronds sco üna palma d'man lessan partir cun mai meis bogn. Uossa vessat la tscherna, laivat ir in Africa amo o restar qua? Ah bain, eu vegniss gnanc in Africa cun vu, ha? In mincha famiglia daja istorgias chi vegnan quintadas adüna darcheu. In nossa famiglia es üna da quellas istorgias l'aventüra da Fadrina culla mamba naira. Mia famiglia ha vivü dürant bundant quatter ons in Tansania in Africa da l'Ost. E quai dalöntsch davent da la prosma cità, il uschedit Busch. No uffants eschan creschüts sü fich libers ed eu d'eira suvent in gir cun meis amis africans. In Africa d'eira tuot il material s-chars e perquai vaina imprais da pitschen insü da spargnar aua, da tgnair pisser da la roba, da tgnair avert ils ögls per chosas chi savess forsa amo dovrar. Ün di, eu varà gnü var trais ons, n'haja chattà üna bellischma curaja. Ella d'eira sco nouva e glüschiva stupend ant il sulai. Be baja sun tuornada a chasa e n'ha preschantà meis chazzi a mia mamma. Sper ella d'eira nos ajüdant african. Plü tard quintarà mamma cha fin a quel di nun ha ella savü cha eir persunas cun pel s-chüra possan dvantar sblatschas. Ma in quel mumaint es nos boy dvantà sblatsch sco ün pez. Precaut ha'l tut davent da mai mia curaja, tilla ha bognada cun benzin ed arsa. Eu n'ha cridà sosas larmas da quista destrucziun ingiüsta. Co declarar a la matina cha la curaja d'eira üna mamba naira chi vess pudü coppar a mai cun üna singula morsa. Sch'eu nu vess per cas tschüf la bes-cha precis suot il chè e tilla paralisà uschea per ün mumaint. L'argumaint chi d'eira tantüna be üna pitschna mambina nun ha ingün in mia famiglia laschà valair. E dumond al vent sch'el am levainta. Ot sü svola tscherchels cullas corniglias. Immez la vastezza dal tschêl poss esser utschella. Sü sur ils tets invlida meis nom. Uors alps. Uors alps tscherchan las muntognas da glatsch chi nu dà pü. Üna glüna sblacha taidla ils scuffondöts da la terra. Larmas e larmas laschan crescher ils mars. Squilat. Aisel rampigna'l sü dal bös-ch fond üna spirala. L'es acrobat, decis, svelt. Dvaint squilat, fetsch ün sigl, dov mia cua per masinar. Splatsch sülla prosma manzina e'm lasch sbaluonzchar ill'otezza. Adrenalin a püschels süllas uraglias. Aglia. In gronds rigns svolasch otezzas sur la cuntrada. Tias alas sun mias alas. E lasch charezzar mias pennas dal vent. L'otezza maina survista. La ligerezza am tegna, la libertà am porta. La vusch sclavezzada dal kicker s-charpa mia pazienza in zinzlas. E na la brümbla, l'esagia e malmadüra. Meis chan as metta giò dasper mai. Sias pattas sün meis pes e l'ögliada banadida am laschan tuornar i'l amur. Clom. Cur ch'eu tscherch la vastezza, vain l'aglia per mai. Insembel svolaina tras il nüvlom incunter a la fiduzia. Adüna plü suvent il batter d'alas. Spejel. Aint il spejel dal lai as guarda la glüna. Plansieu fa'la seis gir e lascha crodar sia bellezza sün mai. Lontan doda a uerlar il luf. El am fa curaschi da chantar. Nos ritual es ingraziamaint per la forza e'l cler cha la glüna ans dà. Grava. Craps e larmas rodlan giò da la grava stippa. Il chamutsch m'impraista seis corp per la traversada. Il temp crappus ha tut cumgià. Tschêl stailì. Less esser ün cign, metter il chè sot l'ala e tadlar las novitats dal vent. Less urlar quella cuntantezza cun fil da staila e tilla portar di e not sülla pel. Corv. Ün corv sulet sül bös-ch schnüdà tascha. L'uton paisa, el piglia cumgià. Daspö dis as lascha il cumün bognar da la plövgia, tschera penda vi da la bos-cha. L'ümidità i'l ajer stanglainta, molantüms, suldüm da november. Ed amo adüna là il corv, sulet sül bös-ch schnüdà. Aua clera. Sajettöla tanter crappa. Forella, frizza d'argient, am regala ün da teis puncts cotschens per ch'eu possa marcar quist bel mumaint. Cur cha las nots sun plü lungas co'ls dits, am lascha portar dal mar da tschiera, tscherchond la balantscha tanter sur e sot. Il travasch es lontan, il tschêl s'perda aint il mar. Eu vez a siglir ils delfins. Las sumbrivas dal bös-ch as mouvan. Manzinas ballan sur mai, lur plaschair charezza ma fatscha. Zoppà illas föglias chanta ün merl. Tschüblond prouva da copchar sia chanzun. Irrità svola'l davent. Am varguogn da nun avair chattà il tun. Il te our da la termos gusta da metal. Girun barbet utschè majestus. Cun aua cotschen ruina ha stint tas pennas dal pet. Superbi tira sgrigns sur mai. Trais tscherchels s'ardan in meis immaint. Il lö resta magic. Il ajer. Cur ch'eu sun criblunza, stun a salda ill'otezza ed observ. Autos, camiuns, rotschas da töfs paran insects narantats. E cribl, e cribl. Invan. L'ajer gröss nu vain pü fin. I's tratta da bes-chas cha eu cugnuosch fich bain, cha no vain üna pruna, no vain üna scossa intera da 38. E hai, aint ill'introducziun vaina dudi da quistas bes-chas. Oter. Grisch nun è'l, l'es alb, sflechà. I a ja, ja, nu sbraja'l mai quist Rumantschun. Sco tschels nun è'l, ma ün asen è'l propcha jent. Jau prelegel treis texts, historias cuortas ed entscheivel in culla biala alla bestia. Dus gats vivan en in vitg, in vitg muntagnard, gagliard, circumdaus, protegius, restrengius da pezza. Els vivan ensemen en quei vitg, Lola e Friedel, ensemen mo tuttina mintgin da per sei. Lola porta sia palegna d'angora ner-alva cul tgau ad ault tral mund. Bunamein aschia sco sch'ella havess fatg enzatgei per surgnir in tal peil. Friedel ei auters en sia cumparsa. El ha schon da gi buc pli viu ni sentiu in petg che streha, fein, repetitiv e meditativ naven dil tgau sur la totona dil dies giu. Nuot da quei. Ascheia porta el rastas. Forsa buc cun in tal quet sco Lola, mo persuenter culla coolness d'in punkrocker. In vegl e migeivel punkrocker che ha gia viu, encurschiu, mo è cumbattiu bia. O da quei motiv ha el sper las rastas mo ina mes'ureglia. Tschella mesadad ei gnida murdeida naven duront ina battaglia da Norbert Nausch, quasi il Mike Tyson da gats. Schabiada ei quella tragedia ina fuostga notg da november, cu la glina steva aula, la maglia era scarta. I mava per l'amur, per Lola. Mo Lola impressiunescha quei sezuernem e sestuschem pauc. Ella less ver siu ruaus ed esser persula per ella. ed insomma sco sch'ella vess che tergess dad ir a spass tragl hof cun in tal gat sco Friedel. Clar ch'el ei forsa in dis ferms ed in flot giavel eis el è, aber halt tuttina in malscultriu coga. Va zops, mo ina mes'ureglia e leu aunc quellas rasdas. Na, tgei fers. Ascheia ch'ella stat pli bugen persul en steiva caulda sin canapé e fora sias greflas ellas profunditads dil plumatsch. Friedel ha negin da casa, schon da gi buc plei. Il bia diermel sil zogl fein el clavau da Reto Reisgia. Da migliar datti magari. El meglier cas po el tier ina miur ni ch'el survegn in schluc latg dils purs. Mo quei fa nuot. El ha ses rituals, sias inslas e ses siemis che portan el tras sia veta. Ascheia reiva mintga secund gi sin terrassa dall'Ola e mira cun egls terlischonts plein amur da finiastrin. Sch'el ha cletg, vesel ella tras igl umbrival sco ella schai leu pacific sin canapé e lai dar l'aura pils larischs. Ed el sa, profund en siu intern, ch'in bei gi vegn el era leu cun ella, mesa ureglia vei ni neu. Jeu vai aschin hobi, co vein schon udiu avon, zvar ei quei, jeu fai bugen giugs. Quei giug ha num Tgei fuss sche, also atgnamein giugs da seser zaneuas a magliar ora ils pli curios scenarios scenarios tgei che schabias ussa sche quei schabias, lu schabias tschei e be. E qua num Zac e Lac. Nus sesein giuadò en ina bar alla riva dil lag. Ina miur ei era dalla parteida. Ella cuora sut meisas, sotgas e combas ora. Jeu vai nuot encunter. Ella dess mo cuorer e sluccar caluns e giugadeira in tec. Silla meisa sper nus sesan treis, dus tips ed ina dunna. Ella porta ina rassa cotschna da, cotschna da pagliettas che va tun enturn cun eunglas e levzai. Vitier calzers cun calcogn da lac ners ed ellas ureglias earpods. Ella fotografescha sesezza ed il sulagl che va darendiu, baul reila d'in'ureglia a l'autra, leu sbassa il barietschun tut che schaula, e leu fa la bucca da bitschar. Jeu mirel sin ella, e leu silla miur. Lezza cuora crusch a traviers, e leu direcziun dalla meisa dil trio. La dunna stat sin peis, va direcziun our dil lag. Jeu supponel il grande finale dalla selfie session. E voilà, ella stat sil meir sper l'aua, sdarmein ils cavels sur la schuiala dretga, leu sur la seniastra. La miur para interessada e cuora tut dalla bahuta in direcziun dalla donna. Ella chi sa bugen miurs, tgei sche buc, ed ella peglia ina tala tema ch'ella scarpetscha e cupetga anavos, zac, grad viaden el lag. L'entschatta perdess ella ils calzers e suenter ils earpods. Zigns ed andas senudassen neutier per observar quei spectachel. Ils zigns tschappassen ils calzers e las andas refassen ils earpods. Zuppassen la preda sut las alas e leu furten naven sin tschella vart dalla riva per vender la preda cara bein sil marcau ner. Il davos text ha num Matilda ed ei scret ord la perspectiva d'in affon. Igl ei in gresch di da november cu igl um cul scussal liung alv ed ils steffels da gummi scaleina vid la porta casa. Jeu mirel da finiastra ora. Da surengiu vesa sia frisa ora sc'in gipfeli. Ei tiu bab a casa? damonda el mei. Gie, bab ei schon cheu, di jeu. Sas forsa clamar el? Gie, jeu sai schon clamar el. Tgei ch'jeu e sedamondel sch'el ha magari ina frisa che vesa ora schi niclems. Igl um culs steffels da gomi rei e gi: «Gia schelou, mo clom el, also ussa, sofort!» Aha, gliez sau schon far, tgei ch'jeu e cloma il bab. Bab mira da finiastra steiva e cloma giuadò: Jeu vegn grad giu, stos mo aunc sper pil piertg giu nuegl. Jeu siar la finiastra e mon on sulè. Bab trai en steffels da gomi. Da co has ti da dir per Matilda giu nuegl? damond jeu. Oz ei mezca, gi bab. Mezca? Tgei ch'jeu, gie, mezca. Jeu sun aunc mai stada dentuorn cu era quei, aber jeu sai bein genau che Frena era tschei onns suenter mezca buc pli giu en nuegl. Sto quella mezca lu adina esser mintg'onn? Gie, quei sto schon esser, perche nus hagian carn. Aber Matilda ei gie in'amitga da nus. Quei ei aschia, aber uss ei il temps gnius da dir tschüss ad ella. Aber jeu vi buc dir tschüss, jeu less bia pli bugen dir halli hallo ad ella. Jeu sai che ti has bugen Matilda, aber sas, aschia ei la veta d'in pur, ins sto dar adia als animals zacu. Sch'jeu vegn ins buc sur las rundas. Also leu less jeu aber schon segir mai gnir pura che jeu sun gronda, lez schon segir, hey, di jeu e scappel en steiva sut meis en. Jeu pren treis caugomis or da sac, quels da reserva, e catschel tuts treis en bucca. Jeu mordel e schlognel schi spert ed aschi ferm sco sai. Qua cu Matilda ei trest. Ed il falien leu el cantun fa ei buc vanc. Dapi jamnas adina il medem scheiss cantun a fa buc vanc. Jeu schlognel aunc pli fetg ed aunc pli spert. Mia missiala fa mal ed jeu mordel silla lieunga. Jeu pren ils caugomis or da bucca e splattel els sil falien. Ferm sissu splattu els e cu tut ei plat, graveschu grad aunc ina crusch cull'ungla dil polisch suren. So. Tut ei trest. Frena, Matilda, il falien, mintg'onn mezca. Larmas liungas sco spaghettis ruclan da mes egls giu en bucca. I gusta sco plievgia. Jeu crei ch'i plova da mes egls. Jeu mirel sil falien splattau. Che brutal. Sgarl naven el e stun mal e mettel el cul plumatsch da caugummi sil teppi avon mei. Jeu schetg digrar mias larmas giu sin el. Otg larmas, ina per mintga comba splattada. Il falien ha combas liungas e neras, sco Jesus veva cavels. Forsa ha il prem baselgia gia giu rischun cun Jesus, che leva da mort en veta. Entupau vai jeu zvar aunc mai el. Aber fuss tuttina bein, sch'el vess rischun. Lu savess Frena forsa lavar sei, Matilda lavass sei, tata lavass sei ed il falien lavass forsa era da mort en veta. Jeu spetgel inaga. E ferton ch'jeu spetgel, laschel digrar mias larmas da plievgia giu sin ella. Grazie. Nos jat quel veva nom Bemin. Sco sch'el füss stat ün da quels blers, ma quai nu d'eira'l. Min d'eira ün tiger, eir sch'el nu vaiva striblas nairas sün ün corp orandsch. Quels tigers chi manai ils pü derasats quella jada, d'eiran sgiagliats da culur nair ed ombra. Per na stuvair dir grischaints, bellezzas, la culur dal jat sulvadi. Uossa nos Min, quel vegn nom be Min, eir scha per mai d'eira minchatant eir Ho Chi Minh. Eir Ho Chi Minh nu cugnuoschaiva quella jada, eir scha meis bazegner leva ant la gazetta e là d'eira tuotta pezza scrit sur da quist Ho Chi Minh. Ma cun clamar Ho Chi Minh gniva ladüna, almain pro mai. Nos Min d'eira masculin, ün kerli, dubel uschè grond sco tuot tschess, giaivan per cumün e vaiva per moda da svanir mincha prümavaira e da na gnir nanpro pü fin aint per l'utuon. Culla prüma, magari eir pür culla seguonda o la terza naiv, steva'l tuot in d'üna jada davant porta. Ah, ciao Min, sacrament, ingio es stat fin uossa? Min cun ün'uraglia chappa ed ün ögl grisch, tort, proprio quel da Karin, ha? Es gnü aint, nun ha retardà mo gnanc üna secunda ed es i aint in seis cuz cha no nu vaivan molestà per nüglia durant l'intera stà, ha miss giò il tschè e ha dormì trais dits. Davo quai d'eira Min tuot inviern pacific, tuot a pezza tanter da nou. Ma la prümavaira ingün nu s'ha mai savü veramaing precis perche e cura d'eira'l darcheu svanì. Min es partì, vaiva nom per nom famiglia, ma da quai nu gniva fat pü bler cas, nu til tscherchaivan na pü sco ils prüms ons ed ingün nu til ha mai vis durant la stà. I bastaiva da savair cha pro la prüma naiv gnarà'l bain pro da sa Dieu d'ingionder. E bain co mal, forsa quel utuorn ün pa pü tard, ün pa pü bod apunto, steva el davant porta e feva miau meis Min. El veva be amo ün ögl, giaiva amo pü tort ed es i be subit aint il chavagnin culla cuerta grischa. Ed ün bel di, la prümavaira, as veva el zoppà giò ün garage suot l'auto aint, quai d'eira eir üna moda ch'el ha adüna gnü, e lura meis bap es i aint aint l'auto, i ha miss aint il retour ed es i cun schwung sur il Min oura mort. Tuots d'eiran trists, eir bap. Ed el, chi til admiraiva tant, n'ha pensà uschè es el stess a esser curaschus e char, incalculabel e bravin, sulvadi e chasan, üna vita cumpletta. Ed amo hoz sche pens a Min, am manca'l. Grazie. Also, es üna bestia mo pü sulvadia. Quist era veramaing üna bestia chasana, il Min, ma sulvadi. La bestia sulvadia nomer ün per mai es il corv. Vain eir fingià gnü. Chi vess uossa dit il corv üna bestia sulvadia, ma scha na il corv nu savessa che autras bestias. Bestias, sco cha nus giain in Engiadina, bestias per dir creatüras sainza cha less uossa perder pleds sur da chi chi tillas varà creadas. Las bestias sun in fuond tuottas sulvadias, scha na cha l'uman tillas vess domestichadas per seis agen profit daspö millennis. Ma il cuorv, quel nu's lascha domestichar, eir sche n'ha dudi da quels chi sun gnüts tuots our dal gnou dad umans e s'han associats cun ün da quels umans, para chi detta dafatta da quels chi san discuorrer. Dscheva almain Gieri Klainguti. Ma eu discuor uossa dad ün corv sulvadi, ün utschè. L'ultim success, l'ultim veramaing, l'unic chi ha amo derivanza dals dinosaurs. Na? Ma schi, schi. Ed il tirannosaur ed il Hollywoodosaur sun svanits o eir be inventats. Ils utschès però sun amo adüna qua, pitschens e gronduns, e tanter quels sun ils corvs ils pü incredibels. Fingià da puob, cu chi dschevan scha tü füssast üna bestia, chenüna lessast esser? Schi dscheva ün corv. Quel sa sgolar sco bod ingüns, ma maglia tuot. Es scort, schnuaivel ed imprenda e vain vegl 40 ons o mo dapü, ingün nu sa. Na esser bel e murir bod, na savair sgolar 200 kilometers l'ura e crapar da la fom. Na esser aint in üna chabgia e gnir pavlà. Na esser ün pulastr davo dus mais. Ma esser ün corv, nair, nairantüms, sgolar in muntogna, as laschar portar dal vent, ver detagls sün kilometers e far halt be qua, qua. Ma esser liber. E pudess, e pudess eir ler pü svelt, alura pudess ler l'istorgia da pü. Na, na. Uossa, uossa üna, üna bestia chi nun es amo gnüda avant hoz. E quella ha nom Il pes-chan. Cun ün salüd special a Susanna Fanzun. Dal temps cha'l cha'l muond eira amo in uorden. Alla spiaggia siciliana, giò al süd da l'isla mafiusa, grondiusa, esa success la seguainta scena. Ed era la mità dals ons 80. E la riva dal mar nu d'eira ni stagiun, ni chi füss stat ün lö turistic, quella jada in Sicilia. Anzi, la riva nu d'eira rumida per nüglia, nu pigliaiva ingüna fin ni vers vest ni vers ost ed il mar d'eira immens. E tuot in d'üna jada ün da quels pacs indigens chi sduvlaiva aint il siblun e tscherchaiva quai cha il mar vaiva portà a la riva, vuluntariamaing cloma: «Un pesce cane!» Porca miseria, un pesce cane, guarda lì! Muossond cun bratscha e cul daint muossader oura aint ill'aua chi s-chümaiva. Dove? Ma là, guardi, là fuori non vedi. Mo cun buna vöglia n'hai vis usché quel triangulin nair coura aint il mar ed essa veiva cha scha'l squal, scu cha nus dschain il squal, no, muossa l'aletta gronda sülla rain, schi noda la surfatscha là ingio cha'ls peschs ston esser. Quai cha savaiva eir amo es cha'l talian disch pesce cane, pes-chan, pesce cane popular, ma lo squalo scientific e manaja listess pesch, il quel grond chatschader dals mars, il squal. Dimena sun i via pro quel para chi vaiva vis ils peschs dals peschs e n'ha dumandà sch'el am pudess forsa dir che chi sia la differenza tanter pesce cane e lo squalo. Üna dumonda maglina, ha? Tschel sgratta il tschè, stüdgia ün mumaint e disch: Il pesce cane bisogna smezzare, invece lo squalo no. Porca la mincha, quista risposta nu vaiva spettà. Lura n'haja pensà, ma qua vezza da che relaziun cha'ls talians han cun peschs, cun lur peschs aint in lur mars, üna culinarica. Il di davant, chaminand giò da la spiagia, n'haja inscuntrà üna duonna chi veva avò sü la schocca e fixà cun cluppers perche la nu gnia bletscha, e sduvlaiva darcheu aint il siblun in tschercha da conchas e conchiglias per far spaghetti alle vongole, dschev'la, e n'ha dumandà per dumandar üna cusinunza, scha quai sia vaira, ma cha ün hom haja dit cha'l pesce cane per cusinar sia da smezzare, mo il squal quel bricha. E alura la duonna ha fat ir inavo la chavlüra cul man da sal, ha stügià üna lönchezza e ha dit cun tuotta persvasiun: No, ti ha mentito. Bisogna smezzare tutti e due. So, se, ve, E possiamo ler amo üna. Na. Siamo duos. Porca miseria. Usch, quista domanda, no, quista risposta nu vess spettà. Va bain. Chavain e chavaun. Sche quindi ussa quista istorgia sche gniva subit a savair che che manaja sche il rumantsch da Ftan. Cur chi'd era pitschnin leva per forza ün da quests chavains per giovar, ma nu d'eira raps. E cur chi vevan spargnà o, o decis o el notaja cun seis chavain m'han regalà ün suot il bös-chin, ün chavain, ma cun quel nun haja mai giovà pü. Id era massa tard. Da quel temp veva nempe fingià imprais a cugnuoscher ün auter chavà, ün dret chavà. La Fuchsa, üna chavalla incredibla chi veva nom uschea perquai ch'ella veva la culur da la uolp. E quai d'eira quai d'eira cler quella jada, nu jeva la stà giò Rimini al mar, dimpersè sülla prada illas costas a raschlar e rasar oura baglinders e far oura chanvats. Ma vairamaing m'interesseva, uschè cun var nouv, bler dapü per zerps e per chavriolins aint ill'erba, per gnovs da vespras ed utschès, ma amo pü ferm per la fuchsa. E pudeva chaminar suot il vainter oura, discuorrer cun ella ed ella tadlaiva ed eira gigantica. Lura sai amo chi deve eir bes-chinas chi ödiaiva las cocas, quellas muos-chas, quellas boeras, quellas orbas, ma orbas nu d'eiran quistas carognas. Coplas dscheva il paur scuraintlas e magliand sü la fuchsa. E la fuchsa pativa propa suot las chommas davò, d'eira nair da muos-chas. Ed eir scha la fuchsa as defendeva culla cua da tuot pudair, ed eir scha ella giaiva suotaint e pigliaiva davent culs mans plungas ed oramai piziaivan, schi d'eira tuot invan. Il paur ha dit: Piglia quist spinel e dà sü suotaint quist liquid nair. Üna pezza ha güdà, ma na lönch. Id eira carbolineum, ün tössi. Perquai, impè da raschlar e rasar baglinders, nun haja fat auter co ir suot la fuchsa aint e schmachar e coppar uschè bleras sco pussibel in quistas carognas. E la fuchsa, ün chavaun, leva che fess quai, la lascheva far, in memoria n'haja propa che la leva che fess quai per ella. Ma quai es uschè lönch. E l'on davò il paur veva cumprà il rapid. So fertig. Na, na.